Szanowni goście, drodzy mieszkańcy, panie premierze, panie marszałku, pani starosto, panie wójcie, koledzy i koleżanki samorządowcy. Mam zaszczyt i ogromną przyjemność powitania szczególnych gości, którzy przybyli do nas pociągiem Transkasubia, który swój bieg rozpoczął w Chojnicach, gdzie wszystko się zaczęło 19 czerwca 1999 roku, gdzie miał miejsce pierwszy Światowy Zjazd Kaszubów. Na cześć tego, że wszyscy Kaszubi znaleźli się w obszarze jednego nowo powstałego województwa pomorskiego. W tym miejscu chciałbym wspomnieć osobę, którą miałem przyjemność poznać na ubiegłorocznym 19. Zjeździe Kaszubów w Rumi. Był jednym z inicjatorów pierwszego zjazdu Kaszubów, wielkim orędownikiem kaszubskiej sprawy przez wszystkie 19 zjazdów. Mowa tu o pierwszym staroście wejherowskim zreformowanej wolnej Polski, świętej pamięci doktorze Grzegorzu Szalewskim. I w tym momencie proszę wszystkich o uczczenie pamięci doktora Grzegorza Szalewskiego symboliczną chwilą ciszy.